Assalamu alaikum, Tambara talbiza gomda koy mata araŋ wicira araŋ Zarma ciine ga albahaarey kaŋ iri ga sokon ga toonandi araŋ do. Albahaar jina day kaŋ iri ga te araŋ se day, iri si jinde araŋ se kala margan bambata kaŋ i te hunkuna subo ra, bari haŋyaŋ waati no i koy margan beeri wo-ne feeri. I si ga te mo kala iri ma ne zanka wandiyey i boŋ, zanka wandiyey baafunay hanna ceeciyaŋo din boŋ. Da i ne baafunay hanna ceeciyaŋ boŋ, iri ga bay kaŋ zanka wandiyey i do haray kambo i biirimay go no. Iri ga bay kaŋ iri boro bi laabaarey wala i duɲɲa laabey ra, laabey iri ga bay kaŋ i naama-naamey ga ba gumo. Afo kulu da mate kaŋ a ga nga zanka wandiya din biiri nda wo-ne, i koy ga mo daara boŋ. I ye ga koy mo daara ga ti zanka wandiyey din i do haray kambo i biirimay nangu fooyaŋ hane, a ma ciya Muhammadiya no, a ma ciya han hokasoŋ, iri ma ne annasaarey biirima no. Wo-ne kulu go no. Boro kulu da mate kaŋ a ga nga ize wayo biiri nda da naamo kaŋ a gar. Misa wo-ne i koy ga mo daara boŋ, zama i ga ba gumo iri no. Yaadin mo no han hokasoŋ i biirima banda, iri ga bay i ga ba zanka wandiyey wo i ma n'i naŋ, i m'i daŋ lokkol, i ma n'i naŋ mo i ma caw ga du ngey cawey nafa. Wo-ne yaŋ kulu i koy ga mo daara i boŋ, nga kande iri hangasinay i do haray kambo day. Margana feerijo din banda i koy ga faakaaray da Maryam Musa, a manti kala SOS FEV sata din jine funa. Haŋ kaŋ a toonandi iri do neeya, iri ma hangan a se margana wo-ne maani cindey din fonda ra. Marga wo kaŋ araŋ go ga di day, i na sijir no iri Nizer laabo ra. Laabey kulu, wandiyayzey, sabon taasey, kaŋ se annasaarey ga ne jeune fille, i ma ga no i na marga wo sijiri. I laasaabu no kaŋ iri Nizer laabo wo hunkuna, laabu no kaŋ iri hima ga lakkal yeeti sabon taasey ga, waana-waana wandiyayzey. A si boro kulu se tuguray ra, iri go ga di, ifo no i ga ne, teera iri-iri kaŋ si kaanu bine se. Da iri sambu kabkun futa do haray kambo, wandiyayzey i go ga di kabkun futa. Kabkun futa mo kaŋ iri go ga hẽ nd'a ga ti lakkolo din, kaŋ han fooyaŋ zankey i g'i ganji i ma koy lakkol, wala i go lakkolo ra, i m'i sambu, i ma koy i m'i hiijandi. Wo-din mo a go ga kande taali bambata yaŋ wandiyayzey gaaham baano do haray. Bongu daŋyaŋo kaŋ i ga daŋ, i ga wandiyayzey daŋ. Bongu daŋyaŋ mo, za iri na bay, alboro no i ga daŋ bongu. Amma hala i ciya i go wandiyayze daŋ bongu, yaadin ga a wayborayzetara wo koy hawo ra day nooya. To, wo-din yaŋ no i ga ba iri ma iri lakkaley yeeti a ga, i go ga borey lakkaley candi, i ma fonda teera laaley din. I ma fonda teera laaley, wandiyayzey ma kay ga ngey boŋ te wandiyayze ce-kayante yaŋ, ga ngey lakkolo di, a ma ciya annasaara lakkolo do haray no, a ma ciya Muhammadiya do haray no. Iri si ba kala zankey ma ngey lakkaley yeeti cawyaŋo ga. Zama hunkuna kwaaray kulu kaŋ yaŋ koy nda jine, cawandiyaŋo din, nga no i no gaabi. I na cawandiyaŋo te ihanna dumo, zankey caw, i boŋey feeri, i du goy ce-kayante yaŋ. Za boro mana caw, ni si du goy ce-kayante me. Yaadin ga, da boro mana caw, doole no i ma di ni go ga dira targa leela fondey ra. To, cawo mo, hala a mana mooru, kambe goyyaŋ go no kaŋ boro ga hin ga te, kaŋ ni ga ni boŋ nafa. Hunkuna ifo no wayborey bumbo, i ɲaŋey bumbo kaŋ yaŋ go ga di kabkun futa? Zama se i mana caw no. Zama se ni sinda ni kambe daliilo kaŋ ga ni boŋ gaayi. Zama se ni sinda ni kambe daliilo, ba da alboro ne ni se dira, ni si bay mate kaŋ ni ga te ga ni boŋ yare. Yaadin ga doole no ni ma goro ni fuwo ra ga di dukuri. Da ni gonda ize boobo yaŋ mo, ni ga laasaabu, ay izey wo, d'ay dira g'i naŋ, ifo no i ga ciya? To, araŋ di hayey kaŋ yaŋ go ga iri maray nooya. Ize ɲaŋey, i ma lakkal ye cawandiyaŋo din do haray kam. Da Muhammadiya no, da annasaara lakkolo no, a ga boro boŋ feeri, a ga boro wa kabkun futay. Zama hala ni caw, ni ga bay nangu kaŋ ni ga koy da ni na ni alhakey taamu. To, wo-din no iri ga ba jama ma faham. Laabaarey day iri si ka araŋ se kala bi margana ga kaŋ hunkuna a koy ga nga goyey gasandi. Margana wo-ne manti kala UPJ, a manti kala furtajey wane iri boro bi laabey sata-satey kaŋ yaŋ go ngey boŋ gorey ra, laabu kulu dukku wane kaŋ go ngey boŋ gorey ra, ga tangam furtajey alhakey din se, da i jina koyyaŋey fonda ra. Sata wo-ne yaŋ jine funay i ka nango Ɲamay kwaara za bi. Ne Ɲamay kwaara nangu kaŋ i go ga ngey margana te, margana mo kaŋ day alwaati ga ka alwaati no i ga a te. Wo-ne mo i koy ga mo daara fo kulu nga do haray kambo. I ga kande ngey sandayey kaŋ ngey go ga di ngey laabey ra furtajey jina koyyaŋey din fonda ra. Nga kande fondo wo-ne wo-ne ra day, kambe ga care kambe ra da iri laabo wana, nga mo do haray kambo sanda iri laabo furtajey satey jine funay nooya, ngey mo do haray kambo margana wo-ne do haray kambo alwaati kaŋ cine i koy ga feerijo te. Nga no iri laabaari sambukoy, i koy ga fatta, i koy ga faakaaray da Aliyu, a manti kala iri laabo furtajey sata beero jine funa. Haŋ kaŋ a toonandi iri do neeya margana wo-ne fonda ra. Iri wane Afirka furtajey marga beera kaŋ se i ga ne UPJ. A wane bato kaŋ go ga iri margu Ɲamay, a gonda maana boobo. Maana sintina ga ti, mana naŋ fo kaŋ i na sappa te, yanje koy ga furo furtajey nda care gama ra, yanje koy ga furo furtajey nda Union Africaine gama ra. Iri ne, iri wo, iri go ga ti, iri ma te kaŋ ga naŋ hala iri ga dira, lakkal kanay ma ye ga ka marga wo ra. Alhamdulillahi, iri boro beeri laabey me a me, i ka ga tu iri se. Iri na sanka yaŋ sambu. Sankey din kaŋ iri sambu ra, iri wane siège, boro kulu ga bay kaŋ a si kala no-din Khartoum. Iri go ga ka Khartoum, iri go ga koy da Maroc. Jirbi bandey, iri na kambe dake tirga, iri nda Maroc wane laabo jine borey, i n'iri no siège bambata. Alhamdulillahi, iri go ga saabu. Suba, alaasar, iri ga koy ga sappa te, iri ga koy ga biro taji daŋ. Bira, iri si ba kala daŋyaŋo ma te nda lakkal kanay, daŋyaŋo ma te nda fahamay. Wo-din se no za bi fo kaŋ yawey ka, iri ne borey kulu kaŋ go ga ceeci poste wala poste wane, i ma koy ga salaŋ nga nda cara kaŋ ga naŋ sappa a ma te nda monduma, a ma te nda lakkal kanay. Yanjey kaŋ yaŋ te jiiri bandey, iri ne iri si ba r'ey koyne. Iri si ba kala mate kaŋ Nizer i n'iri kubay, mate kaŋ Nizer gomnato borey, i na ngey hina kulu te, marga wo ma te mate kaŋ iri ga baar'a nd'a. Iri si yarda boro fo ma kate iri se fitina, iri si yarda boro fo ma kate nga wane cuku-cuku ka meeli nga ga daŋ iri wane sappey wo ra. Wo-din banda, komite go no kaŋ iri daŋ kaŋ kate iri wane marga wo se monduma taji. Komita din, i na ngey goyey banandi, i koy ga tirey yeeti ka no iri se. Donc, tirey din kaŋ i yeeti ka no iri se, kala iri ma salaŋ i boŋ nda jama kulu. Donc, suba aluula ra, iri ga koy ga salaŋ, ifo boŋ no Afirka furtajey kulu yarda, ifo boŋ no i mana yarda. Zama iri si ba kala, iri si ba iri ma ye ga di i ma ne iri furtajey, i go ga koy ga bu teeko ra, wala i go ga koy ga bu Sahara ra, goyjaŋay ma ga. Iri si ba i ma ne iri furtajey go ga koy ga furo ize futo margey ra, kaŋ yaŋ sinda hay kulu, kala boro wiyaŋ, kala laabu hasaraw, kala danji daŋyaŋ. Soojey kaŋ ga ni tangam, furtaji yaŋ no. Ngey bumbo kaŋ go ga mursu, furtaji yaŋ no. Yaadin ga, kote hinka kulu iri wo, hasaraw no go ga te iri se. Donc, iri kaŋ ti iri boro bi laabey me a me furtajey jine borey, tinay bambata no Irkoy dake iri boŋ. Yaadin ga tina wo, iri ga koy ga salaŋ ka ye care me ra, kaŋ ga naŋ Afirka. Zama boro kulu ga bay kaŋ iri boro bi laabey da lakkal kanay te, a koy da jinayaŋo wo, hay kulu no si a ganji. Yaadin no, no kaŋ sanday laabaarey ra day, iri si ka araŋ se kala bi cino, bi cino a si boro kulu se tugu ra kaŋ i ga bay day kaŋ polisey do haray kambu i go ga ngey hina kookari kulu te. Nangu kaŋ za habo kaŋ bisa ra i go ga boŋ feeray yaŋ no, lokoley ra da mo hala hõ ka sohõ a ma ciya faadey da kolobey no ngey mo do haray kambo. Ciiney ra no i koy ga furtajey gar, nangu kaŋ i do haray kambu i g'i no boŋ feeray ihanna dumo wane. Shisha din haŋyaŋo din fonda ra. Taali kaŋ cine no a kande adamayze gaaham se day, waani-waani ngey kaŋ ga ti furtajey. Da funi kaŋ cine no a ga hin ga lutu i se, i baafunay mondumey, ceeci ga boroyandiyaŋey din fonda ra. Nga ga kande alwaati banda kaŋ bi araŋ ma kaŋ i koy no-din komin taacanta do. Komin taacanta ra no i koy, yaadin mo no hala hõ ka sohõ i du boŋ feeray ga no lokoley ra da mo hala hõ ka sohõ faadey ra. Nga ga kande bi cino nga mo do haray kambo ihanna, ihanna, nangu kaŋ faada go kulu i koy ga du ga, i na faada gurguryaŋ zuure, nangu kaŋ i n'i no boŋ feeray hanna dumo wane shisha haŋyaŋo din lahani kaŋ cine, wala iri ma ne taali beeri kaŋ cine no a ga hin ga kande gaahamey se da funi kaŋ cine no a koy ga lutu i se, i ga i baafunay mondumey din ceeci ga boroyandiyaŋ fonda ra. Bi cino iri hangasiney n'i gana, haŋ kaŋ i ga sambu kande iri se neeya. Pâte shisha hinne no si boori. Ba sigaari bumbo kaŋ i daŋ, hatta da i de fumé no. Da ni di bora go sigaari haŋ, bora ga ne, Irkoy day ma nga ka. Yaadin mo, shisha mo, borey kaŋ go ga a haŋ, al'umma borey, Irkoy se i ma naŋ. Zama hayo da i ne a si boori, boro ma ni boŋ candi a ga, ni ma moora. Oho, nga no ti ni gaaham baano hallaso. Zama ŋwaari bumbo han fo ni ga a ŋwa ni gunda ra, a ga ba a ma ni fitina. Soku shisha yaŋ wala drogue yaŋ, tramol yaŋ, taba yaŋ, sigaari yaŋ, hayey ga ba gumo day. Problemey day, boro ma ni boŋ éviter. Wo kaŋ go boro boŋ, nin alsilaama, alsilaama izey, da i ca, ni ma koy jingar. Ni ma fonda suuyaŋ, suuyaŋ haya da a si konda boro jine, banda no a ga boro yeeti. Ay wo ay faham, zama ay wo ne wo kaŋ ay go, ay mana bay ga shisha haŋ, ay mana bay ga sigaari haŋ. Ay fahamandiyaŋo, ay wo faham, hay fo bumbo kaŋ i ga haŋ, ay wo mana bay ka haŋ. Donc, Problème wo kaŋ ay go ga ci borey kaŋ ga haŋ se, zama ay bumbo day boŋ ay gonda boro kaŋ ga haŋ. Téléphoney boŋ mo, goy yaamey kaŋ i go ga te, wallahi borey go ga taari day no. Zama WhatsApp jara kulu taari day no. Bora ma si bay ka éviter taari booba, zama taaro din mo Irkoy ga a hã nd'a. Ay wo diyaŋo ga taari wo a sinda nangu kulu kaŋ a konda boro kala day banda. Haŋ kaŋ ni mana di, i mana te ni jine, ni ma ne ya-cine no te. Zankey ma naŋ, i ma wo-din naŋ, i ma wo-din éviter, zama wo-din wo si konda borey jine, banda no a go borey yeeti. Hayey kaŋ i go ga sambu portabley boŋ ga soobay ga samba. Siisa haŋyaŋ wala hay fo da hay fo haŋyaŋey din kaŋ i go ga sambu ga sambu, wo-din manti jine koyyaŋ no, banda yeeyaŋ no. Hunkuna boro na hay fo sambu bora se, hay fo yaamo a si boori me. Alsilaamey kaŋ lakkal da suuru daŋ hunkuna Tambara talbiza Zarma ciine ga albahaarey kaŋ iri si koy ga toonandi araŋ do hanganyaŋ me neeya. Iri ma ŋwaaray ya ne koy ya koy cimanta kaŋ si boro fo ŋwaara, a ma iri to suba alwaati sanda mansanci iri ma du afooyaŋ ga toonandi araŋ do. Iri nd'ay hangasiney kaŋ yaŋ kande ngey kambe gaakasinay albahaarey to araŋ do. Kambe ga care kambe ra iri no ga ne araŋ se. Iri ma kande kaŋ ciino ba no kaŋ ni ma assalam.